Živjo! Živjo! Zdravo! Živjo. Oj! Hej! Evo ga. Kdo je prelil moj jogurt? Alo, s tabo govori mulec. Jaz ne. Lažeš, kradeš, škampe ješ, da mi v tej sekundi počistiš to svinjarijo. Pacek. Ej, Jezus, kaj to res, da ti lahko ful folka nahraniš s kruhom pa z ribam? Nego kaj? Wow!